Kodi munayamba mwaganizapo za munthu yemwe anali mwana yemwe adalotapo zakugonjetsa dziko lonse lapansi ndipo adazichitadi? Dzina lake linamveka ngati mafunde pa maufumu osiyanasiyana. Dziko linamutcha kuti Indian Alexandra the Great Konda. Asilikali ake ankaguba monyadira. Abulu miyendo yake imanjenjemera ndi kuponda mosamalisa pansi. Ndipo mafumu amagwada mu dzina lake. Mafumu ambiri anagwa pansi pa mapazi ake, ndipo kupambana kwake kunamutsata kwina kulikonse adapita. Koma anthu ochuluka olemba mbiri yake yatsimikiza china chake mobwerezabwereza pa nkhani ya Alexandra the Great. Mbiri yatsimikiza kuti ungazunze anthu motani, ungazikundikire chuma motani, palibe amene ali wamkulu kuposa nthawi. Pamene Alexandra ankayandikira nthawi yomaliza ya moyo wake, atagona pa bedi lake lachifumu kumapeto kwa nthawi yake, thupi lake linkaoneka lamphamvu, koma mzimu wake ukudziwa kuti mapeto ali pafupi. Ngakhale madokotala abwino kwambiri pa dziko lonse lapansi sakanatha kuyimisa liwiro la imfa lomwe linkalunjika kwa Alexandra. Iye anali atagonjetsa dziko lonse, koma iyeyu sakanatha kugonjetsa imfa. Ndipo movutikira kwambiri anayitana akuluakulu ake odalirika kwambiri kuti abwere chifupi naye, ndipo onse anathamangira pafupi ndi mfumu yawo yokondedwayo nati, mfumu yathu, tilamulireni chomwe mukufuna, china chilichonse tili okonzeka. Mfumu inapumira mmwamba monong'ona kenako nati, ulendo wanga watha, koma ndisanachoke pa dziko lino ndili ndi makhumbo atatu omaliza. Ndilonjezeni kuti mudzawakwaniritsa mosazengereza. Kenako mkulu wa nkhondo wina anayankha nati, mfumu, mawu anu ndi lamulo lathu, chonde tiwuzeni zofuna zanu. Mfumu inalankhula nati, choyamba, pamene thupi langa lidzatengedwa kukayikidwa m'manda, ndikufuna kuti madokotala anga okha ndi omwe adzanyamule bokosi langa. Mudzasankhe madokotala omwe ali madolo kwambiri pa dziko lapansi. Akuluakulu adayang'anizana mozunguzika. Cha mtundu wanji mfumu ipange pempho la chilendo chotere? Ndipo mfumu inapitilira ndi kunena khumbo lachiwiri nati, ndikufuna pansi pa njira yochokera ku nyumba yanga yopita ku manda ikhale yokutidwa ndi siliva komanso golide ndi miyala ya mtengo wapatali yochokera mu chuma changa. Palibe ngakhale imodzi yomwe ikuyenera kukhala yopanda kanthu. Akazembewo anapitilira kuyima mitu yawo. Chifukwa chiyani bwana akufuna kutaya chuma chawo chonchi? Mfumu inapitiriza nati, chikhumbokhumbo changa chachitatu komanso chomaliza nchoti manja anga adzatulusidwe panja pa bokosi ali otambasula opanda kanthu ndi kuyang'ana kumwamba. Apano tsopano akuluakulu ankhondo sanathenso kusunga mafunso awo. Mmodzi mwa iwo analimba mtima nkufunsa mfumu nati, ife ndizoti timvera malamulo anu ndipo tiwatsata, koma chonde tithandizeni kumvesesa chifukwa chomwe mukufunira zinthu ngati izizi. Alexandra anatseka maso ake kwa kamphindi, kenako kuwatsekula pang'ono pang'ono ndi kumwetulira kofowoka pa nkhope yake nati, ndikufuna kuti dziko lapansi liphunzire zoona zake za dzikoli zitatu za moyo uno kudzera mu imfa yanga. Anthu akadzaona madokotala akuluakulu pa dziko lapansi atanyamula thupi langa, adzazindikira kuti ngakhale dokotala ali waluso bwanji sangapulumuse munthu ku imfa. Moyo ndi imfa zonse nza Mulungu yekha. Chachiwiri, anthu akadzaona chuma changa chabalalika njira yonse, adzamvesesa kuti angakhale chuma chochuluka bwanji titachisonkhanisa chimatsalira chikamachoka mdziko muno, monga mmene tinadza ku dziko kuno opanda kanthu. Ndipo chachitatu, akadzaona manja anga akulendewera opanda kanthu ndi otsekula, adzamvesesa kuti ngakhale munthu yemwe adagonjetsapo dziko lonse lapansi adapita chimanjamanja. Uthenga umenewu ukhalebe ndi ife kotero kuti maufumu onse tili nawo angalemekezeke motani, pamapeto pake tidzalowa mudoti, mu mdima mopanda nyale. Ndipo pamapeto pake anaphunzitsa dziko lapansi ndi phunziro lalikulu kuposa chigonjetso china chilichonse, kuti chuma chenicheni sichili mu golide kapena kutchuka kapena dziko, koma mu ntchito zathu zomwe zili zabwino, kukhulupirira kwathu ndi chikondi chimene timagawana ndi ena. Moyo suli m'machitidwe akuchuluka kwa zomwe timasonkhanisa, koma momwe timaperekera. Kotero tisanathamangire zinthu zomwe sizidzakhala zofunikira pamapeto pake, tiyeni tiyime Tiyime kaye ndi kuzifunsa tokha kuti kwenikweni tikupita nacho chiyani, poti osati ndi chuma chathu, osati ufumu wathu, koma kukoma mtima ndi chikondi zomwe timasiya pa dziko, komanso zabwino zomwe timakhala titasogoza kwa Mulungu mwini wake wa moyo. Tiyeni tilimbikire kuchita ntchito zabwino, kupembeza Mulungu, kusiya zoyipa, chifukwa ndi zokhazo zomwe titatenge tikamazapita. Ngati nkhani yakukhuzani mtima wanu, musayiwale kupanga follow page yathu, kupanga like, comment komanso share nkhani ya Alexandra the Great.